Ha ɗum warta kila pasteur noyi mi anda ngam man ko ɗume seɗɗa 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 e ñamra yeeso. So nden musamman en andi e suudu do'ayre na ngam waɗuki bayko, na ngam waɗuki gimi goɗɗi ɗuɗɗi. To wato mawɗum ni wartugo be ɓernde muɗum e nde wondi be Jawmirawo, nden bo wara bo wara ngam heɗito deydey wolinde ko Jawmirawo yeccata ɗum, nden bo to wurti bo yaha tokko dow may. To kanjum on woni e bote. Nden wara sompotira be bandiraɓe muɗum, ɓe gi'otira, ɓe andotira to ɗumene wannare, ɗume damuwa muɗum wayni, ɗume wannare mum wane, nda wannare mum wane, nda wannare muɗum. So ɗum to ɗum hunde waɗango do'a ma, to ɗum waɗa do'a, to ɗum ɗan waɗan do'a nder ballitan ma, to fuu ɗum waɗa do'a, ɗum wallita. To en getti Jawmirawo neeɓi sosai daga en fottai ha church daga gure. So ha Allah waddi wakkati jonta to a wallitani be do'are, min noon min ballitama be do'are. So min getti Jawmirawo sosai. To Saidu, on ngaɗi letti, ta on ngaɗa letti. Mi yiɗa haala on ngaɗa letti ko seɗɗa. On andi jamdi 9 min fuɗɗata sujjada, nden bo min salata awa 1 ko be sendere. To on mbowi waɗugo letti, warta kuugal ngal on waɗata yeeso toon fu, ko gomnati on on jogi, ko kuugal gongal compagnie goɗɗum on jogi, to fu on so warta mawɗo nga waɗay letti. To wallahi ta waɗe ko on nani ko ɗum laari on nani. To mi annda ko woodi ko a metata seɗɗa wakkati ngam maɗa. Da, kumoɗan. En jaɓɓi Hambali wari coci Fulfulde hande. Yetti sosai. Min garino ngam min dara coci, min gaɗa sujata hande ɗo. En getti Jomirawo ngam mo tiggi ɗum coci, mo nyamra ngel yeeso. To sai ɗo fu ngam na teddungo meɗen, amma ngam teddungo inde Jomirawo. To en getti Jomirawo. Kanjum kam mi wiyata ko ɗume fuɗɗa e seɗɗa. Mi andi cociji sosai ɗo ɗuuɗi. Wakkati feere a tawa pasteur mai tan ma ɗon nder church man, yaha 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 sai heɓa neɗɗo go'oto ɗo jooɗa jooɗa heɓa ɗiɗo e heewi irin man. To kuugal Allah ni wa'i, to a fuɗɗi a yi'a bana a yahata ba saɗi yahata, to ɗo yaha yeeso ni seɗɗa, ɗo nyamra yeeso. To Allah wallita en. Amen. So en nasta e jangirde nder deftere seniinde, ndaara ko Joomiraawo wi'ata en. So hayde ko en janga ha en toro Hambali waɗana min do'a. Gaɗa du'a. Jomirawo seniɗo, mawɗo, laamiɗo lalamɓe, taguɗo dow e les, en jettima juma ɗum wattu ɗum gadduɗa men. Jomirawo, min dewa, min jetti, min jettima kuma ngam a ɗon a wondi amen daga fuɗɗode ɗum sati ha warti lawol majjum. Jomirawo, min jettima ngam noon ya Jomirawo. Jomirawo, kuma joni wattu ɗum min nanta daga nder bonde maɗa. Jomirawo, amin torma ha onta ɓerɗe amen ngam min kettino, min nana ko wonde maɗa gatti ya Jomirawo. Jomirawo, amin torma halila ruhu maɗa seni ɗum ngam min ekkitini min ko wonde maɗa gatti ya Jomirawo. Ngam min andi to na e ruhu maɗa seni ɗum, Jomirawo, min mbata min keɓta wolde maɗa ya Jomirawo. Ngam noon, Jomirawo, amin toro ruhu maɗa seni ɗum wara tokkinami ya Jomirawo. Ɗum ko kino gaddornoɗum e wolde maɗa. Jomirawo, amin torma ha tokkinama ya Jomirawo. An gonda e amen daga joni ha latiɗo yeeso ya Jomirawo. Min gettima gima min tabbitini a nani du'aji amen, kuma a jaɓiɗe. Gimin gaɗiɗe fu nder inde Isa Almasihu koni kisnol duniya. Amen. So min ndara nder deftere Yahaya 1, nden sura 4, aya 19 yaki aya 21 ko 21, deftere Yahaya. Suruwol. Sura 4, aya 19 yaaki 21 ko 20. Timmoɗe mayri. Yahaya sura 9, aya 19 yaaki 21 bindi Hausa. Ok, Yahaya sura 4, aya mai. 19. Ok, 19. Yaaki 21. To. Janga. So, en jiɗugel ngam Allah arti yiɗuki en. To goɗɗo wi'a yiɗi Allah amma imo wanya bandirawo maako, to o fewi o fewowo, ngam fuu mo yiɗa bandirawo muɗum mo bandirawo muɗum mo o yi'ata, no waɗata o yiɗa Allah mo o yi'ata, mo o meeɗa yiki? Ɗu'um woni ko o wi'et ko wi'i en ngaɗen. O wi'i en, o wi'i fuu jiɗɗo Allah dole yiɗa bandirawo muɗum ma. Allah barkiɗina jama. Allah barkiɗina jama. Mi hokka hoore Allah haa ɗo: mo yiɗa bandirawo muɗum, o yiɗa Allah. Mo yiɗa bandirawo muɗum fuu, o yiɗa Allah. Bana ayaji en nani ha nder deftere Yahaya, o wi giɗindire, wato yiɗindirgo nangi doole on ɗo nder ko Fulfulde wiyata doole. Doole en jiɗindira, na way to en jiɗi en jiɗindira, to en yiɗa bo ta en yiɗindira. Ngam ayaje deftere senide ɗe holla min en giɗindir, ngam Allah arti yiɗuki en, ngam Allah arti yiɗi en, to dole en giɗindira. Na ene noon arti yiɗugo Allah, wala mo meeɗi artugo yiɗa Allah. Aa, Allah on arti yiɗi min tawon, wangini hoore maako. Kanko on woni Allah, kanko woni mari min, kanko on huwata ko ɗumejum, waɗanta en ko en giɗi fuu, ñamnata en, yarnata en, hokki en jamu, tagi en, hokki en giɗɓe, noppi, nanɗe, fuu kuje de en mbawata. Kanjum joni to en jooɗi en numi, to en mbi e enen arti yiɗugo, to a numi hoore ma ko woni nder maɗa, ko Allah yiɗima waɗi, sa tawa an kama walama ko a andi, wala ko a andi. Jotta yi'ugo ɗen giɗɗe ɗo ni toye iwata? Ɗume on ɗo yi'a ha neɗɗo? Ɗum ndiyam on na? Ɗum ɓollere gite ɗo na? Ɗum ɗume on waɗata ɗo yi'a? Nden ɗo yi'a ɗo fuu en ɗo yi'a ka, amma en tabbitini ha en ɗo yi'a ɗo en fuu koye yiyatama hunde woore na? Feere ma komi yiyata feere, ko oga yiyata feere, ko hambali yiyata feere, ko moccata yiyata feere, ha bana benci ɗo feere ma, ɗum feere feere en yirata, amma en ɗo yi'a fuu en anda. Nonon to en numi numo, toye numo ɗo iwata? Noy waɗata ma numo iwa waɗa ha ha a waɗa a numa ha a waɗa hunde ni on waɗata kankan? Ase Allah arti yiɗi min, hokkinin ɗum on daga Allah on. Kadi ɗum ɗo iwa na na daga nder buhure je mi ɓorni ɗo, na nder to, na nder tamre hoore ɗo ɗum woni an, daga Allah on. Ngam numo ɗo ko a wara duniya ngo wala no ay, to a wi a waɗi ɗo ɗo nder hoore, ko a wara wala ko a wara aɗo firi, kosɗe ma huwata, juuɗe ma huwata, ko ɗume huwata. To ɗo wara seɗɗa seɗɗa, to ɗum iwata? Mi andi ha giɗɗe min ha yi'ugo min nonnon nde numo min to ɓe dañi ɓinngel keccel, to a wari a dari, a wawata wiya ka ngel mawna e fota ni darnde ma ngel da haɗay ko nomba 10 ko a'a, kangel ha ngel kangel sa'ata nomba 5, a wawata. Ngam ɗume waɗi hedi Allah on kanjum ɗo? To ha reedu on mawnata na? Heɗi ko hoore on mawnata na? Ko toye on mawnirta? A wawata wiya nda injiye je ɗo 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 hetto non ɗo on mo ɗo mawnira, sey ɗo mawna tan, kosɗe ɗo ɗo mawna, juuɗe a tawa ɗo juuta tan. To fuu daga Allah on, ngam Allah arti yiɗi min siryi fuu ko ɗume. Kam on o wi giɗindire ngam Allah arti yiɗuki en. Accu ɗum fahimta je ko waɗani min ha ɓalli meɗen. O lori o yiɗi min fahimta o hokki min bawɗe a numay o hokkima numoɗo a hawta ngo a numa ha a waɗa hunde. Jonta kama deftere ɗo. Nden no ɗum wala nder numo on jooɗi numi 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 ha hefti ha warti waɗa fiya ɗereji o winda vurtina warti ɗum deftere. Nder numo on jotta woya ɗo nden no mo andi woya ɗon ɗon no amana irin ɗum ɗum nomba kugol feere windaɗo tan ɗum alama on to a yiɗi hunde so a winda alama ma sai a yerɓa a hokka goɗɗo to laari to janguɗo anduɗo so laara a nomba e irin kajaye nonnoon kam ha yimɓe jahuɓe yeeso on ma amma irin minon fa haala waya kama wala to ɗum wonino to numo may wonino nder hoore goɗɗo on nafotoy ase Allah on ha daga Allah on ɗo iwa wara jooɗa nder hoore neɗɗo to sey neɗɗo waɗata numugo ha accu mi waɗa ni mi waɗa ni mi waɗa ni mi yiya fa mi waɗi ni naniɗo mi yiya waɗa fonda yiya vurta goɗɗum feere lora fonda vurta fuu nder numo e numa joni irin motaji piiroje ɗume ɗume ko ɓe waɗi fuu ɗo heewi jonta nder duniya Allah hokki min bawɗe enen ma en waɗa ngam heɓa bawɗe iwi daga to ma ko waɗi ha min enen ma heɓa en laata en mari bawɗe ngam o jawmu bawɗe o yiɗi min o hokki min bawɗe waɗugo hunde kujeji ko en ko en huwata fuu ko en naftirta fu jotta koromje ɗo suudu ɗo ɗume ɗo fuu iwi daga bawɗe Allah wari ha bawɗe neɗɗo neɗɗo wari hawti waɗi ɗum na jippi daga bawɗe Allah ba Allah ma be yidde mum ma waɗi neɗɗo ma heɓa waɗa hunde kam o wi Allah arti yiɗi min to sey en yiɗindira to kuje may ɗe fuu sina nder neɗɗo hakkunde men ɗe waɗata jonta ngam mi fi wayayel wala goɗɗo ko goto dow duniya ɗo ko ngel nafi ngam mi mari seede wala neɗɗo ko irin moyjo to ɗumen watta ɗe kay ñamdu je mi ñamata ma mi mara ñamdu ɗo ɗum ɗo ɓaagi wala goɗɗo feere min tan ko ko mi watta ɗum wala hakkilan ma ɗum am sanja warta nami goɗɗo nami dabba nami hunde feere ngam wala neɗɗo to kam Allah ɗo holla min enen doole en yiɗindira ngam Allah arti yiɗuki en ko en waɗata fuu bo sey en waɗa hakkunde meɗen on en heɓata belɗum en heɓata salama. O wi to goɗɗo wi'i en yiɗi Allah amma emi wanya bandirawo emo wanya bandirawo maako to o fewowo fakat fewowo deftere seniinde wi non Allah wi emi yiɗi Allah ka mi yiɗi Allah amma bandam ka sam mi wala haaje mum sam kam to fini weeti mi yiɗi ɗum ma audu billah o kam yiɗamo sam to holli min fewre on ngam yidde Allah ma ɗum fewre on bandirawo ma Allah on tagi mo a nanata habaru Allah ha solli a nanta ha leɗɗe a nanta ha ka'e ha banda on a nanata joni en ɗon ɗo en ɗo heɗita wolde jawmirawo ko Allah wiyata en ha jotta to mi feere am on ko wala ko ɗume mi andi neɗɗo yimɓe feere wala sam nder duniya ɗo no mi waɗata hey mi numa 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 mi jooɗa ha nder am tan to amma en ɗo senda hakkunde min en ɗo ñamra yeeso Allah yiɗi kaja Allah yiɗa kaja Allah waɗi kaja Allah wi ta min waɗa kaja ɗo hakkunde min nden to en heɓi ñamdu en ñamay saka min en ñamay en nanay belɗum en yetta Allah ngam Allah hokki min a mari iriri irin feere je Allah hokkima mi mari irin gonɗi feere je Allah hokki am sey min hawta iriri ɗo sey min awa en heɓa goɗɗum ko bo a woodi andal irin waɗugo keke mi woodi andal waɗugo machine ko bo a waɗi andal waɗugo inji mi woodi andal waɗugo mota ha a yi to min hawti hakkunde min min heɓi Allah hokki min yidde be bawɗe ɗo saka min min heɓa en ballotira en nafotira kam o wi mo yiɗa bandirawo muɗum kam o wi o yiɗi Allah ka ɗum fewre on ngam to Allah mo yiɗi may kadi aya wi Allah je a meeɗay yiigo ɗum be gite nden neɗɗo o wi o tagi ɗum dow jaati nandal maako Kañum ka fini a wiya yiɗa haala mum sam. To Yeeso Almasihu wari dow nandu neɗɗo, o waray dow nandu ginnawol, o waray dow nandu nagge, o waray dow nandu mbaala, o waray dow nandu puccu, o waray dow nandu ko ɗume, dow nandu neɗɗo on o wari. Oɗo ñaama, oɗo yara, oɗo bolwa, oɗo ɗaana. Ko a andi min waɗata fuu o waɗa. To nden a wiya yiɗa bandirawo maɗa je Allah wangini jaati muɗum dow nandumo, holli min Yeeso Almasihu ma ɓurti nandumin kama o wi o taga en neɗɗo dow jaati nandal maako, kama Yeeso wari dow nandal maako. Nden a wari a wiya yiɗa goɗɗo sam. To yidde Allah mako nde waɗa. To a wiya yiɗi salaman ma a heɓata. To a fini a heɓa yiɗa, a wala haaje bandirawo ma, a wala salaman, a heɓata ko salaman nan. To laamu ma a heɓata, andal o a mari ma mere ngal nafatama, jawdi ma fuu ndi nafatama. Kamo no wi mo wi yiɗi Allah amma yiɗa bandirawo muɗum, to o fewowo. O ɓeydi wiigo, o wi ngam fuu mo yiɗa bandirawo muɗum mo o yi'ata, no waɗata o yiɗa Allah mo o meeɗay yiiki? Noy waɗata? Wala no ka wara non. Dole en yiɗindira ngam Allah yiɗi en. Dole en yiɗindira ngam bo fahimta en yiɗa Allah. En fuu Allah on tagi min, Allah on waddi min ha duniya, supti min, yiɗi min, waddi min. Nden ko moyejo fuu be ko Allah waddiri ɗum, be barka je Allah resi ha mum, be andal je Allah resi ha mum. Jotta ha min woni ni, ko moye be andal je mari. Ko a woodi andal Bible feere, o gaɗo mari feere, Moustapha ɗo mari irin faamuji, irin faamu je andal je woni ha maako. To min hawti, min tawa a min heɓay barka diga hawane, min heɓi barka diga hawane, min heɓi ɓeddali diga hawane. Ayi holli fuu kuje man ɗe pat, ko moye be ko mari. To en hawti, nden en heɓa jalorgal. Ko to en hawti, nden en heɓa yidde min sembiɗa ha Allah. Ngam aya je wi haala yidde, to a wi a fassira haala ko Allah yiɗi min dow haala yidde, wala kerol. To a wiya ko Allah yiɗiri, Allah yiɗiyam hokkiyam kaza, yiɗiyam hokkiyam ni, yiɗiyam waɗiniyam ni, yiɗiyam, a wawata a limta, a wawata a timmina. Ngam man enen ma sey en yiɗotira. Dole on en yiɗindira ngam Allah yiɗi en, ngam Allah arti yiɗi en, mbi en en yiɗindira. En yi jaman jotta yimɓe yiɗi seede sosai. Ko moye yiɗi seede, ko moye yiɗi laamu, ko moye yiɗi andal. Amma fuu diga laamu, andal fuu kanjum ɗo ɗo les haala seede on mbaɗa jonta. Jaman men jonta a yiɗi andal ma, to a numa nomal a ka mi janga heɓa mi heɓa laamu irin kaja, heɓa mi ceede nastinam irin kaja. To amma fuu to en laari fuu yidde, yidde, yidde hoye may kanko may joni dow duniya ɗo, na ɗum yidde je yahata yeeso, na yidde je erdata min. Ngam andal a yiɗi ma, to a heɓay malam, a heɓay andal, a heɓata. Ay malam ay ɗum goɗɗo on, ɗum bandirawo maɗa on. To a yiɗamo sam, a heɓay, a heɓatako. Dole a yiɗamo on, ɗum bandirawo. Nden barka mako sai a heɓa andal. To laamu ma fayida, ɓe mbima ɓe hokkima laamu, amma ɓe yarama nder ladde, to sey baaɗi on, to wala goɗɗo on ton, to yetta a laamina ko ɓe koma ɗo kam ɓe wannima, ɓe waɗirima ko ɓe wiyata ɓe Fulɓe ɗo wiya ɓe hombima na ko ɓe laami, a laami hombo dole ay. Ngam neɗɗo waɗa to moye laamu may. Amma to neɗɗo ɗon ɓe hokki ɓe laami ma, jotta safuɗa habba ɗum ɓorna limse kajaje, ngam a yimɓe o ayne wara ka barkama Allah barkiɗin, barkama Allah foɗu balɗe ba. Dalila yimɓe ma non, amma to ɓe hoosima ɓe yaari nder baafe on, wala goɗɗo ha ton ɗo, ɓe wi wayne anon laamu ha ton to mi tammi ko aɗon numa limse laɗɗe boɗɗe ma sa ɓortare a tagga ngam leɗɗe seekayɗe laamu wala. Kamun ɗo holla min dole min yiɗa bandiraɓe. A yiɗina bandirawo maɗa ko a yiɗani hoore maɗa. Wala mo yiɗata wala ɓeeɗo, wala mo yiɗata wiya ka Allah ni hokkam nyaw kaza. Mo wiyata ka goɗɗo goto wiyata. Wala mo wiyata Allah ni talkiɗina mi wata talakajo kul ko komi mari wala na wala. To kanjum on ba a yiɗi a heɓa jamu, a yiɗi a heɓa seede, a yiɗi a ñaama a haara, bandirawo ma yiɗunmo hanko ma o ñaama, yiɗan mo kanko ma o heɓa andal, yiɗan mo o heɓa o ɓorna, yiɗan mo hanko ma ko deydey ko a andi a yiɗi fuu ɗum koyɗum ko a yiɗi fuu yiɗan mo. Tamon deftere ɗo holla min na to a numi a wi nomi yiɗirta bandirawo ta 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 sargunumo maɗa numude hoorema ko a yiɗi e ko a wañi ñaw ka fakat mi yiɗa ɗum a to ase wayne fu yiɗa beelo ka fakat mi yiɗa beelo ase wayne fu non ngam kanko fu oɗo ñaama mi yiɗa mi vuma mi acca yiigo ha ase kanko fu kanko ma non ngam oɗo yiya mi yiɗa mi warta muka mi golwata mi golwa be juuɗe e kanko ma oɗo golwa ase kanko ma o yiɗa. To kanjum ko a yiɗani hoorema kamun a yiɗanta banda, kamun a yiɗi banda. Mi yiɗa mi wona mi majjunga tum min ka ko komi andi wala ase kanko ma o yiɗa o wona majjuɗo. Ngam enen en tampuɗe, en tampuɓe, en kaasuɓe to si dole en yiɗotira. Amma Allah kanko o jaaliɗo, kanko on arti yiɗugo min. Ngam a wi a yiɗi a yiɗa Allah, a yiɗi Allah, a yiɗa bandirawo maɗa, to Allah kana kam kana e o hollima yiɗu bandirawo maɗa. Amma hanko ko a yiɗimo ko a yiɗamo Allah Allahnko mako ɗo re'ata. To a yiɗi a fina a wiya Allah ɗo waɗa samma e ɗon himɓe ma ɗo baagi nder duniya je wi Allah may wala dilli ha dow wanci ha dilli ha ɗo tefa yiɗi yiya Allah ɗo hande danga ɗon kanga on tagi ko ɗume yiyata. To ase kanko ka ko a wi a yiɗamo sam wala ko ustata mo, wala ko ustata laamu maako, wala ko ustata ko waɗata mo fuu ustata. Amma bandirawo maɗa to a fini a wi wayne mi yiɗa ɗum, to seyɗan heɓi nasti hakkunde mum pulup ko a ko a ɗo a nasta ton nde weeti fuu, ko a yima gini nde weeti fuu, seyɗan heɓi nasti caka mum. A heɓi damuwa, kanko heɓi damuwa. Amma heɗi Allah an on heɓi damuwa, amma Allah ka heɓay damuwa. Amma ha hakkunde maɗa be bandirawo maɗa an a heɓi damuwa, kanko o heɓi damuwa ngam a yiɗamo o heɓti a wayne a yiɗaka o tefani o waɗata anna a tefa heɓi no a watta. To amma heɗi Allah to a yiɗa Allah, Allah ka wala ko yaali ɗum anon ɗum ngam nane wala mo fu usta ngam kanko on arti yiɗima diga a andamo wato e yiɗima. To kama ayare ɗo holla min to a to a wi bandirawo maɗa mo a yiyata nde weeti fu kanko ka a yiɗamo, to ɓe Allah mo a meeɗayi ni a yiɗirta mo mana wala ɓe mbaɗa ɗum e yiɗi yidde hakkunde min e Allah. To ɗo Allah barkiɗinay koen waɗata pat. O wi ɗum woni komi wi'i on ngaɗen, komi wi'i en ngaɗen ɗo on ko deftere seniinde ɗo holla en waɗi. Amma deftere seniinde ɗo holla en ngaɗen. En giɗindira, en giɗa Allah, en wanya ko torrata bandirawo men, en dogga bo en doggina bandirawo men ko a doggi. To a yi bodde na a wiyata ko Allah ni wari kangel an gam an ma ta a doggangel ngam ɗume a yiɗa ngel an ngel feɗɗay teppere. Allah wi a tefay sawel ngam kanjum waɗi dole bandirawo an ta a hakkulu fa. To ɗum noon to a yi bandirawo maɗa do'ay bo yaw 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 ɓamtumo on. Deftere wi wala haala mawnitaare haɗo ko bana min miɗo yecca mo nda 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 miɗo janga yecca mo ko deftere wi. To yi mi do'ay sey wiya wiya ha ndafa ndafa. To mi yiɗi, to mi yiɗi Saidu, mi jaɓay haala may, amma to mi wañi Saidu, mbiya Saidu famɗi ɓinngel diga to jonta pamare to ɓengel wa Saidu yeccamata haala yiɗindirgo e ceego gonga haala ma feere kamum ko nafata ni kamum ayare wi kanjum on komi wiyata. Mi wii on en gaɗa o wi fuu giɗɗo Allah doole yiɗa bandirawo muɗum ma. Min nani doole doole en giɗɗindira na wayi soto en yiɗi en giɗɗindira en andi soto en yiɗi ɗon sota bana ɗo yiɗi hande nange ni to ina soto mi yiɗi nder ɗaɗo nder ñamugo hande nange soto mi yiɗi nder ñaama, amma jango ka yata e doole to hunde je wiyata to a se to a yiɗi nde a waɗa feere, amma ɗo doole kam se a waɗa on doole to mi ñaamay ɗo waɗata on. Nden bo doole ɗanugo ɗo mi ɗanay, to mi ɗanay damuwa imman. To kam ɗo nangi doole non yiɗindirgo bo en yiɗindira ɗo doole on ngam jawmirawo on wi deftere seniɗo on wi doole en yiɗindira. Nden ko ɗume min ñamra yeeso, nden barka en heɓa, nden to laamu ma en laama ha en suɓa wane ka laama en kaja, wane laama en kaja. To Allah barkiɗina wolde maako koye nani seɗɗa. Jawmirawo barkiɗina, Allah wallita en yiɗindirgo. En yi duniyaru jonta yidde yiɗindirgo on salo min fuu, amma ɗum ɗon duniya ɗo holwa na ha bondugon woni ha kuugal na ha nanugo tan woni jaɓugo hutinira. To wolwugo ka ɗo holwe ko ndey nde ɓeeti fuu Allah soma yecca yeccugo en, amma noyi ha kuugal jooɗi bana to ndungu warti mi woodi ngesa, mi woodi awdi ɗo waali ha suudu. Ngesa bo mi feƴƴi buuyi ɗo laaɓi tan, awdi ɗon ha suudu ɗo siri yeede toɓi, miɗo waali ɗana tan nde weeti fu nde to weeti mi dilla kaja, to weeti mi yaha kaja. Lewru saali mi away, lewru lebbi 2 saali ha yimɓe fuɗɗa rendugo masardi, ha masardi fuɗɗa waɗugo baare, min jeka awdi ɗon ngesa ɗon mi yahata gene ɗo to sukka tan ha jotta ka himɓe ɗo girba. Min ma mi bakka buhu mi yaha mi girbay, mi girbata. To nonon yiɗindirgo ko en nanata fuu ko deftere seniɗo hollata en to min huway on kam on woni damuwa. Min nani a nanugo kam min woodi iriri, min woodi ngesa, a woodi hakkilo ma, a woodi yonki ma, aɗo andi. Nden a nani bo to a away, to a waɗay ɗo ni a away, to a away bo a heɓata on, to a awi a hakkilay bo a fami wala ko a ittata. Ƴetta mi hoosi tan mi yani yende toɓi a toɓi ñalaɗe gotel mi yani mi awi ngesa may ka fuu ka timmi. Mi metay mi lori to sey yende girbi bakka buhuwa mi yaha hakkilay ko mi girbata gila to girbami buhu 10 gila mi heɓa ko mudu 5. Kamon hunde fuu kuugal non kamon duniya fuu ɗo yiɗi yidde, ɗo yiɗi yiɗindirgo, amma huwata kamon en wata hakkilo enen man enen nuɗɗinɓe. Allah arti andini min nden hokki min bawɗe waɗugo, o yecci min, o hokki min to min wi min waɗay, min waɗay ngam min mari bawɗe. To en giɗindir bano deftere wi mo yiɗi banndum Allah ɗo yiɗi ɗum, nden ɗo yiɗi Allah wala no watta a wona Allah. Allah barkiɗina bolle makko koye. Jawmirawo, min gettima. Jawmirawo, min gettima, min ɓesdi yettugo ma, ya Jawmirawo. Min jangi diga nder deftere Yahaya arande, suraji 4, aya 19 yaago aya 21. Jawmirawo, min nani dole min giɗidira ngam Allah an a arti a yiɗi min. Min gettima, ya Jawmirawo. E min ɗo toroma, ya Jawmirawo, ngam min giɗotira ko nde carel, ya Jawmirawo. Min torake ma, ya Jawmirawo, ta accu sheɗan sendoyen wara nasta hakkunde ɓerɗe amin ko hakkunde amin sendita min, ya Jawmirawo. Min torake ma, Jawmirawo, awdini min awata nder yonki amin, accu ndi fuɗa ha ɓalli amin, naftira ndi ha ndi wanga nder duniyaru fuu. Accu yidde maɗa heewa nder duniyaru fuu, ya Jawmirawo. Accu kugal yidde maɗa bo huwa nder duniyaru fuu be enɗam maɗa, ngam to min keɓi yidde maɗa heewi nder duniyaru, nden e nde huwa nder duniyaru, to min mbi madalla, min siwti, ya Jawmirawo. An ma mbi madalla. Min gettima, ya Jawmirawo, be wakkatiyel ngel ngel a hokki amin. Min gettima, ya Jawmirawo, be boliɗe maɗa, musamman nde a acci ngam min tokko jomaje, ngam min nana, ngam min kutinira. Min wala bawɗe be dabare fuu ngam wangingo golle maɗa, amma yidde maɗa be barka maɗa, an on waɗi siri maɗa be yidde maɗa, a siri a wangini wolde maɗa ngam ɗowa min dow duniyaru. Na hayre tan, a yerɓi Yeesu Almasihu wari nder duniyaru, wari sembiɗini yonkitire ata ko hokki amin. A lori a lildi ruhu maɗa ɗo ɗo amin ko nde nda wolde maɗa bo a accani min. Jawmirawo, min ɗo wiyama min yetti ɓe yidde maɗa ɗuwunde nde a yiɗi amin. Min ɗo toroma, ballu amin. Min andi seyɗan ɗum konnejo, o wala haaje ko nafata, o wala haaje ko yiɗidiri, o wala haaje ko hawti fuu. Jawmirawo, min ɗo toroma, ballumin, ngam min tabbitini bo a hokkay min jalorgal dow seyɗan, ngam seyɗan wala bawɗe dow wolde maɗa. Ngel wawata ngel wila toɓɓere go'o nder wolde maɗa, ngel wawata bo ngel itta toɓɓere go'o. Jawmirawo, min ɗo toroma, nde ngel wawata ngel wila toɓɓere go'o, accu nder ɓerɗe amin ma ayaje maɗa fuɗa mawna, ngel wala sembe ittugo gotel nder ton, ya Jawmirawo. Min yettima, ya Jawmirawo. Min ɗo toroma ko ɗumejum fuu nder inde Yeesu Almasihu, hanko woni kisnowo duniyaru fuu. Amin. Min yetti Allah.